Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yepyeni güzel bir şiş örgü desen çalışmasıyla karşınızdayım. Böyle görmüş olduğunuz bakın haroşa ve düz örgü modelinden örülen, arkadan sadece haroşa yani ters örgü ile örülen yapımı gayet kolay ve basit olan bu örgü modelini bebeklerinizin yedek modellerinde kullanabilirsiniz ya da kendinizin büyük çocuklarımız için, kadınlarımız için ya da erkeklerimiz için değişik renklerde yelek modelleri yapabilirsiniz. Belki bir atkı modelinde kullanabilirsiniz. İlmek sayılarını ayarlayarak bere ve şapka modellerinde kullanabilirsiniz. Hırka, süeter, bebek battaniyesinde olabilir. Evet arkadaşlar, çeşitli örgü fikirleriyle türetilebilir. Ben 31 ilmek üzerinden bu örneğin size daha rahat ve güzel görülebilmesi adına 31 ilmek çektim ve ördüm arkadaşlar. Şimdi lila rengi ipimle 16 ilmek üzerinden, yani küçük bir şekilde size örneğin fazla videoda uzun tutmaması açısından 16 ilmek üzerinden kuracağım. Evet, sözü fazla uzatmadan yapım aşamalarına geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone ol tuşuna aşağıda ücretsiz olarak tıklayarak abone olabilirsiniz. Videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, sorularınızı videomun altına yazarsanız seve seve cevaplarım arkadaşlar. Evet, bakın. Şimdi şöyle lila rengi ipim var. Şöyle bir yakınlaştırayım isterseniz. Evet. ...16 ilmek üzerinden başlıyoruz arkadaşlar. İlk sıra sonuna kadar ters örgü, haroşa örneği örülüyor. Başlıyoruz. Bir, iki, üç, 4, 5, 6, bakın 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Terse dönüyoruz. Şimdi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın. Burada uygulayacağımız, şimdi bakın 4 sayı. Şunu şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada ben 4 tane haroşa yaptım. Bir tane düz örgü. 4 haroşa, bir düz örgü. Burayı isterseniz 3 haroşa, 2 düz örgü ya da 5 haroşa, bir düz örgü yaparak farklı bir teknik çıkarabilirsiniz. Şimdi bakın. 4, 1, 2, 3 ve 4 tane düz örgü ördüm arkadaşlar. Bakın. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. 5. ilmeğim, yani 6. ilmeğimi, aslında ilk kenar ilmeğimi örmeden almıştım. Yine tekrardan. Bakın. 1, 2, 3, 4. İlmeğimi düz örgü ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3, 4. Bu son kenar ilmeğini de ipimizi öne aldık. Ters haroşa örneği örerek bitiriyoruz. Arka yüzümüzü döndük. Bakın. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. Bakın, ilk 4 ilmeğimizi bu hariç 1, 2, 3, 4. Ters örgü ördük. Bir tane önden örmeden aldığımız ilmeği yine örmeden alıyoruz. İpimiz burada önde kalacak. 1, 2, 3, bakın 4 ters örgü, bir tane örmeden aldım. Bakın 1, 2, 3,
4. Sonuncusunu da ters örgü örüyoruz. Bakın şimdi buradan oluşmaya başladı. Bakın arkadaşlar, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şimdi burasını yüz olan kısmı ipliğimizi örmeden, ilk ilmeğimizi örmeden aldık. İpliğimizi öne çevirdik. 4 ilmeği, bakın 1, 2, 3 ve 4. Ters örgü ördük. İpimizi geriye doladık. Şu örmeden aldığımız ilmeği düze önden düz örgü örüyoruz. Yine ipliğimizi öne atıyoruz. Bakın. 1, 2, 3, 4. Ters örgü ördük. İpliğimizi geriye attık. Bir ilmek örmeden aldığımız ilmeği örüyoruz. 1, yine öne atıp 2, 3, 4, bakın 5. Şu şekilde oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Terse dönüyoruz. Ters komple sıra sonuna kadar haroşa örneği arkadaşlar. Bu kadar örneğimiz. Yapılışı örgüye yeni başlayanlar için gayet kolay ve basit gelecek türden. Sormak istediğiniz yapım aşamaları ile ilgili bir soru olursa videomun altına yazarsanız sorularınızı seve seve cevaplarım arkadaşlar. Bakın bu kadar, bitti. İlk oluşmaya başladı. Şöyle bakın nasıl diyeyim size. Şu kısımları önden haroşa ördük. Böyle. Şimdi yine aynı işleme geçiyoruz arkadaşlar. Dilerseniz bir kere daha göstereyim. Bakın. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın. 4 ilmeğimizi 1, 2, 3, 4 ilmeğimizi yüz örgü ördük. Öne aldık. Pardon, almadık. İpliğimizi örmeden aldık. Yine arkadan 1, 2, 3, 4 ilmeğimizi düz örgü örmeden aldık bu ilmeğimizi. Yine 1, 2, 3, 4. Son ilmeğimizi çevirip ters örgü örüyoruz. Bakın arkaya dönüyorum. İlk ilmeğimizi örmeden alalım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters haroşa örneği, bir ilmek örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ilmek ters örgü, bir ilmek örmeden aldık. 1, 2, 3, 4. Son ilmeği de kenar ilmeğini de örüyoruz. Bakın. Şimdi bu çizgiyi yapacağız. Kutucuk kutucuk böyle. Kabartmalı bir model. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Şimdi bu haroşa örneğini çizgiyi yapabilmek için ipliğimizi öne alıyoruz. 4 ilmeğimi 1, 2, 3, ters haroşa örgü ördük. İpliğimizi geriye doladık. Şu örmeden aldığımız ilmeği bir tane düz örgü örüyoruz. Öne alıyoruz ipliğimizi. 1, 2, 3, bakın 4. İpliğimizi geriye attık.
örmeden aldığımız ipliği yüz örgü ördük, öne aldık. Sıra sonuna kadar ters örgü örerek şekil veriyoruz. Arka sıra bakın nasıl oluştu arkadaşlar. Çok basit değil mi? Umarım seversiniz. Battaniye modeli bence çok güzel olur. Koltuk şalı. Terse döndüğümüzde ters sırayı komple haroşa örneği örerek yine aynı ters bir sonraki sıraya döndüğümüzde aynı işlemleri yaparak yolumuza istediğimiz uzunlukta, istediğimiz genişlikte örgü modelleri yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Benden bu kadar. Umarım sizlere güzel ve anlaşılabilir bir şekilde gösterebilmişim ve anlatabilmişimdir. Yapım aşamaları konusunda sormak istediğiniz bir soru varsa başta da ilettiğim gibi videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı esirgemeyin. Oradaki zil butonunu da açarsanız sizlere yapmış olduğum örgüler daha rahat ve kolaylıkla ulaşır. Diğer örgü modellerimi de merak ediyorsanız kanalımın ana sayfasına tıklayarak girip neler yapmışım bir göz atabilirsiniz. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.